geldiniz. Biliyorsunuz ki dünya turu için 2+1 evimizi boşaltıp 1+1 eşyalı bir eve çıktık. Daha fazla birikim yapabilmek için. Diğer videolarda zaten bahsetmiştik. Eşyaları falan her şeyimizi sattık. Eşyalı bir yere çıktık. Bugün de size bu 1+1 minimal evimizi göstermek istiyoruz. Nasıl sığdık? Yanımızda neler getirdik? Bu evde yaşam nasıl? Biraz onlardan bahsedeceğiz. Hadi başlayalım. Gel. Burası kapı. Bunu dememe gerek vermedi bilmiyorum ama giriş kapımız burası. Burası askılığımız. Bu askılığı bize çok sevdiğimiz bir arkadaşımız hediye almıştı. Game of Thrones'u çok sevdiğimiz için ev hediyesi olarak almıştı. Onu eski evimizden buraya getirmeye karar verdik. Çünkü burada böyle bir şeye ihtiyacımız vardı. Böyle file torbalarımızı, çantalarımızı asıyoruz. Burada bir boy aynası var. Son bir bakış atıp dışarı çıkmak için. Yer değiştirmemiz gerekiyor çünkü orada yatak odası var. Şöyle ışığı da biraz açalım burada. Burası oldukça küçük yatak odamız. 1,5 porsiyon diyebileceğimiz bir yatak var burada. Biz küçük insanlar olduğumuz için bu aslında bize yetiyor ama normalde çok iri bir insansa anca yeter diye düşünüyorum. Aslında anlatacak çok fazla bir şey yok yatak odası. Bu kadar. Girişi zaten paravandan bozma. Burada şey var böyle. Evet, ütü masasını şöyle koyduk. Ütü masamız burada duruyor. Burada 2 kapaklı bir dolap var. Bir kısmını, tabii ki bir bölümünü ben, bir bölümünü Seçkin kullanıyor. Böyle bir yatak odası var. Çok da bir şey. Bu yatak odasının en sıkıntı kısmı ne diyecek olursak penceresinin olmaması. Evet. Aslında karanlık olması evet iyi uyutuyor ama sabah Uyandırmıyor. uyandırmıyor sabah. O yüzden biraz sıkıntı. Bir de havalandıramıyorsun tabii ki pencere olmadığı için. Burası böyleydi. Hemen buradan salona geçelim. Ama geçmeden önce tam sınırda bir buzdolabımız var. Son derece minik bir buzdolabı. Gördüğünüz gibi benden kısa. Buraya böyle bakliyatlarımızı koyduk. Burada abur cubur sepetimiz var ve tabii içinde çekirdekler var. Baharatlığımız. Üstüne de birazcık ev ortamını yansıtsın diye magnetlerimizi getirip yapıştırdık. Biraz daha böyle eve benzemesi açısından. Hemen şöyle dönelim. Burada yine evden getirdiğimiz kahve makinamız ve kettle'ımız var. Ve bu sehpayı da evden getirdik. Çünkü neden? Gördüğünüz gibi mutfak sadece bir karış. Sadece bu kadar mutfak. Böyle 2 parçadan oluşan bir mutfak dolabı var burada. Gördüğünüz gibi bir karıştan biraz daha büyük. O açıdan böyle bir ek evden sehpa getirme gereği duyduk ki üstüne kettle'ı ve kahve makinesini koyabilelim diye. Burada çamaşır makinesi var. Aynı zamanda kurutma özelliği var bu çamaşır makinesinin. Çünkü evde çamaşır kurutabileceğimiz ekstra bir alan yok tabii ki. O yüzden de kurutma özelliğinin olması buruşturma olayı hariç iyi. Ama bulaşık makinesi yok. O yüzden bulaşıkları yıkamak biraz burada sıkıntı. Yani hem yemek yapayım, hem yemek pişireyim, hem bulaşık yıkayayım biraz zorluyor. Böyle geçelim. Gördüğünüz gibi burada koltuklar var. Ama onlar da son derece küçükler. Bunlar yatakta oluyor bu arada. Şöyle arkasını hemen açıp hemen yatak yapabiliyorsunuz. Ayrılıyorlar. Aynen. Hatta bayağı da büyük bir yatak olabilir. İçerideki yataktan daha büyük bir yatağa dönüşüyor olabilir. Bence öyle. Burada dünya haritamız var. Tabii ki nereye gidersek gidelim onu hemen yanımıza alıyoruz. Bunu da nereden almıştık? AliExpress'ten Seçkin bayağı ucuza getirmişti bu içerisindeki haritayı. Çok vintage bir görüntüsü olduğu için çok sevmiştik böyle eskitme. Çerçevelettik. Dışında hemen çerçevelettik ve herkesin gözü var bu haritada. Evet. Herkes çok beğeniyor ve benim de en sevdiğim ev eşyalarımızdan bir tanesi. Ne kadar almıştın dünya haritasını AliExpress'ten? AliExpress'ten 1.2 dolara aldım haritayı ama çerçevesi 150 liraya ne yaptırmıştık sanırım çerçeveyi. Evet, 150 liraya yaptırmıştık ama güzel yani içimize sinen bir çerçeve oldu. Evet. Burada yine evden getirdiğimiz sehpamız genelde yeme, içme, bir şeyler izleme olayları bunun üzerinde dönüyor. Her şey bunun üzerinde gerçekleşiyor. Halımız var burada.
Halımızı da evden getirdik. Buranın bir halısı yoktu. Perdeler buraya ait. Camların kilipası maalesef yıkama şansımız olmadığı için binanın yıkatması gerekiyor camları. Biz yıkayamıyoruz, silemiyoruz ya da. Onu da hemen söyleyeyim. Camlar pis kalmış falan deme anne. Cam silme işi benim kontrolümde değil maalesef. Bina yönetimine ait bir durum. Böyle. Ya cam açılıyor ama pek verimli açıldığı söylenemez. Bir aç istiyorsan Şöyle camı. açayım. Evet, açıldı şu an. Bu şekilde açılıyor camı. Dışarıdan ses geliyor, kapatacağım o yüzden. Burası gördüğünüz gibi önünde küçük bir bahçe var. Yani yeşilliğe bakıyor ama o bahçeye çıkış yok. Binanın dışından ancak girebiliyoruz bahçeye. Aslında bahçeye bakmasına rağmen ev -3. katta. Onu belirtelim. Kod farkından dolayı önümüz açık. Yoksa aslında -3. katta oturuyoruz. Şöyle gelelim. Burada ışıklarımız var. Ev çok karanlık, aşırı karanlık olduğu için, önü kapalı olduğu için. Maalesef evde çekim yaptığımız durumlarda ışık konusunda bayağı sıkıntı yaşıyoruz. O yüzden de bunları kullanıyoruz. Zaten şu anda da belki görünüyordur ışık sıkıntısı. Evet, ışık sıkıntımız çok fazla. Bir aydınlık, bir karanlık. Aynen. Hemen şurada spor matım var. Elektrik süpürgesinin üstünde duruyor. Spor demişken normalde binada spor salonu, pilates salonu, bilardo salonu, çalışma odası, müzik odası gibi odalar var. Yani yok diyebilirim. Hatta PlayStation odası falan da var. Evet. Langırt, bilardo. Tabii langırt, masa tenisi, böyle çok güzel aktiviteler için odalar yapmışlar, düşünmüşler. Aslında spor salonunu kullanıyoruz spor için ama yalnız aşağıdaki sosyal alanlar pandemi dolayısıyla, virüs dolayısıyla şu anda kapalı. Bina yönetimimiz sağ olsun kapatma kararı aldı. Çok da doğru bir karar zaten. Biz de evde devam ediyoruz sporumuza. Hatta şurada bilek ağırlıklarım falan var, ekipmanlarım Onları dediğim halının şeyde. üstüne yayıyor. Buraya yayıyorum. Matımı, sporumu evde yapıyorum. Spora devam. Devam edelim. Burada yine eski evin balkonunda duran dolabımızı getirdik. Küçük dolabımız. Böyle ıvırları, zıvırları, peçeteler, ıslak mendiller, her şey bunun içerisinde. Yine şöyle 2 tane küçük kutumuz var. Burası da çalışma odası. Oda. Çalışma kısmı. Gördüğünüz bir televizyonumuz var burada. Genelde seçkin evden çalışmaya başladığı için burası onun çalışma alanı. Mekanım. Evet, aynen onun mekanı. Burada fırınımız var. Bunu da evden getirdik. Bu sehpa buraya aitti. Dedik hemen sehpayı ortadan alalım. Fırını da üstüne koyalım. Pişirmeye devam edelim. Çünkü fırınsız olmaz. Simitler. Simitler nerede pişerdi? Fırın olmasa çünkü buranın fırını yok yani. Sadece şu arka tarafta bir tane mikrodalga var ama ben çok haz etmiyorum mikrodalgadan. O yüzden de onu kullanmıyoruz. Ve geri kalan kısımsa, bu arada aslında bu evin en önemli özelliklerinden biri kliması. Kullanıyor muyuz? Hayır. Hayır. Henüz kullanma fırsatını bulamadık. Hemen banyoya geçelim. Işığı açıyorum. Burası banyo. Ben çıkayım, sen göster. Evet, banyomuzu şu an tek kişi girebildiği için ben içeri girip çıkacağım, hemen halletmeye çalışacağım. Burada bir duşakabinimiz var. Çok da ufak olmayan bir duşakabin. Kirli sepetimiz var. Burada böyle bir aynamız var. Ve lavabo. Bu kadar. Memnun musun banyomuzdan? Evet, ben eski evin banyosuna göre burayı daha çok seviyorum. İtiraf. Evimiz bu kadardı. 1+1 bile denilemez aslında. 1+0.5. bozma. Paravanla oda yapılmış. Evet, paravanla ayrılmış. Fark etmişsinizdir, normal bir 1+1 evlerden daha da küçük aslında. Hatta otel odası büyüklüğünde diyebiliriz. Aslında bu bina genel olarak üniversiteye yakın olmasından dolayı öğrenciler için tasarlanmış. O yüzden de aslında her şeyin böyle daha çok 2 kişilik değil de tek kişilik olduğunu fark edeceksiniz. İşte atıyorum burada bir çalışma odası, şuradaki küçük mutfak bölümü, bunların hepsi öğrenciler düşünülerek aslında tasarlanmış. Ya da İstanbul'da çalışmak için şehir dışından gelenlerin kısa süreli konaklaması için düşünülmüş. Ya da işte bizim gibi dünya turu hayali olan ve para biriktirmek isteyen çiftler için. Bu şekilde. Başka söyleyeceğimiz bir şey var mı? Yani işte keşke aşağıları da görebilseydik de aşağıları Evet, gösteremiyoruz. aşağıları gösteremiyoruz çünkü orada bayağı bir sıkı yönetim ilan edildi. Evet. Giriş yok. Peki bu kadarcık bir evin kirası ne kadar ve aidatı ne kadar?
Aidat önemli bir ayrıntı. Bu evin şu anda kirası 1300 TL. Aidatı da 200'lü 250 oldu. Aidatı da evet aslında son 1-2 Son aydır 2 aydır 250 oldu. 250 oldu. Yani toplamda aidatın içerisinde bu arada internet dahil. İnternet çok hızlı ve hiç kesim yaşamadım. Kesinlikle hiçbir internet sıkıntısı yaşamadım. Sınırsız. Aynen. Artı bir de güvenliği falan var, resepsiyonu var falan. Tabii güvenlik var, resepsiyon var. Bir de tabii ki aşağıdaki spor alanlarının kullanımı dahil bu aidata. O anlamda toplam olarak 1550 veriyoruz biz buraya. Yani biz para biriktirme sürecinde olduğumuz için bizim için güzel bir artı oldu böyle bir eve geçmek. Peki biz bütün bunları neden anlattık? İstersen onu da gel birlikte anlatalım. Evet. Bu evden ayrılma vaktiniz artık geldi. Diyeceksiniz ki dünya turuna mı çıkıyorsunuz? Tabii ki şöyle bir dönemde maalesef dünya turuna hemen çıkamıyoruz. Aslında biz birkaç ay öncesinde bu ayrılığı yapacaktık burada. Fakat virüs olayı patlayınca, sınırlar da kapanınca biz de buraya kapandık. Birkaç ay kontratımızı uzatmak zorunda kaldık. Biraz ailelerimizle vakit geçirmek istiyoruz. Onlarla biraz kalmak istiyoruz. Zaten aslında birkaç ay önce çıkacağımız zaman da planımız buydu. Hani birkaç ayımızı ailelerimizle dünya turu öncesinde geçirmek istedik ama virüsten dolayı ertelenince bu olayda yaza denk gelmiş oldu. Sonrasına da bakacağız çünkü henüz sınırlar tam olarak açılmış değil. Gideceğimiz yerde de açıkçası rahat gezememekten korkuyoruz. Dolayısıyla da birazcık bir bekleme sürecindeyiz. Önümüzü görmek istiyoruz. Atacağımız adımları da biraz böyle önümüzü görerek atmak istiyoruz. Yani durumlara bakarak hani belki yarın çıkacaklar, aşı bulduk diyecekler. Daha kötü oldu diyecekler Evet. falan. Ona göre biz de planlarımızı Ona göre yapmaya yapacağız. devam ediyoruz. Yani ailelerle biraz vakit geçirme sürecine giriyoruz. Gene onların başına kaldık. İyi olur. Sonrasına bakacağız dediğimiz gibi. Tabii ki sizi de haberdar edeceğiz. Umarız videomuz hoşunuza gitmiştir. Beğendiyseniz beğeni tıklamayı, abone olmayı ve bildirimleri açık bırakmayı unutmayın lütfen. Bir de bizi Instagram'dan takip ederseniz çok seviniriz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.